Mentre nos dormissèm de vivent, tornarà espolir, caçarem la Donc, una de las accions fòrtas, principalas de la CÒC, quò ei, ben, la gestion de l'Ostau del Telh, al nivèl de l'animacion culturala, es a dire que dempuèi 3 ans agara, se recampa una comission animacion compausada de totas las associacions de l'Ostau del Telh que o vòlon, prepausa una programacion culturala que recampan dins un programa que s'apèla la Sason del Telh. Per exemple, de taulièrs de lenga, podèm aprendre a parlar l'occitan, podèm aprendre a dançar, podèm faire tot plen de taulièrs, avèm tanben un espaci de mòstra dins l'escalièr, donc cada annada i a tres o quatre mòstras artisticas, pedagogicas, de diferents biais. E puèi i a tanben, plan segur, des eveniments tot au long de l'annada, coma lo carnaval, coma la fèsta de la Sant Joan, la velhada contada a la Darreriá, tot plen de, fasent de mediacion, trabalhant de projèctes ambe des escolans, ambe de liceans, tot al long de l'annada. E quò fa que agara i a plan de monde que passa a l'Ostau del Telh e quò ei un luòc de vida que fa viure la cultura e la lenga occitana. C'est une association qui gère l'Ostal del Telh, où sont regroupées une vingtaine d'associations, des associations donc locataires et des associations adhérentes. Va-t'en, grand Satan, et pour que ce diable d'étranger. La mairie met à notre disposition ce magnifique lieu. En échange, nous payons toutes les charges y afférentes. La CÒC partage les charges entre les associations locataires. Il y a du personnel qui est mutualisé entre les différentes associations au niveau administratif et au niveau culturel. La CÒC regroupe les forces des associations occitanes pour valoriser la langue, la culture occitane auprès des sympathisants, des militants, des gens du quartier et des pouvoirs publics. C'est vraiment une sensibilisation de la langue et de la culture occitane.